din layad ay tatawa kinapudno yanin taila panang aywan mo parit na tulagan tapay lang iti adam inwak si mansina sin kari ingana pay edwani adak man babawi daita ingganas maudi tanwadaan sika layad ay perpekto magay makaiso sinta ng asat mo mulay manuin nakilagbo ng tauli sinsidong mo yan wada ka ay sumsumet tan sigurado si kay layad ay perpekto at magay ng baliwan layad ay inpailam dintinay naksyalata didinat na napanak na ka din ano siya kinapudno ya din layad mo yan wada pay lang ay manlaplapyas inanusam tayo ay sinsinat tulagan tangkapay insat adwani magadi makalapet nasamit ay isam mo nairot ay arakop mo inawat mo ay si bubuo tanwadaan sika layad ay perpekto magay makaiso sinta ng asat mo ulay man no nakilagbo ng tauli sinsidong mo yan wada ka ay sumsumet tan sigurado si kay layad ay perpekto si kay layad ay perpekto